Milé, ona vidí, že sa tam niečo leskne. Kde je Bubulka? A ty krásna, ty to tiež vidíš? Ty to tiež vidíš? Áno? No sa to tu rozčuluje. No sa to tu rozčuluje. Jaké dievca? Jaké dievcatko? Krásne dievcatko. Krásne, krásne. Co to? Pipinky, pipinky malé. Kto ma počuje? Kto ma to počuje? Ajoj, ajoj, ajoj. Kto ma to počuje? Kto ma to počuje? Kto ma to počuje? Moje zlatko. Moje zlatko jedovaté. Moje zlatko jedovaté. Baba. Joj, papa má. Krásne. Krásne dievce. Moja si ty, pomývaj gazdinu. Pomývaj. Živenka.